penyakit flu burung ini bisa dilakukan vaksinasi secara tepat ya. Terlaksananya vaksinasi yang sesuai dan kondisi ayam saat divaksin juga merupakan tindakan yang wajib dilakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan sahabat Propas. Video kali ini aku akan membahas tentang avian influenza atau dikenal sebagai flu burung ya. Nah, virus ini merupakan penyakit yang menyerang sistem pernafasan, pencernaan, alat reproduksi, dan saraf berbagai spesies unggas. Seperti peningkatan curah hujan, suhu, kelembapan secara tidak langsung berperan terhadap tingginya serangan flu burung ya, hingga menyebabkan kematian pada unggas. Perubahan iklim ini biasanya secara ekstrim ya, misalnya kayak musim penghujan, itu dapat menyebabkan ayam menjadi stres dan menurunkan daya tahan tubuh serta kekebalan yang dihasilkan ya, sehingga memicu munculnya berbagai penyakit seperti flu burung. Gejala klinis atau perubahan yang dialami pada ayam yang terkena virus flu burung ini biasanya untuk ayam liar itu tidak menimbulkan gejala secara klinis. Nah, pada unggas peliharaan khusus misalnya ayam petelur itu akan menimbulkan penurunan produksi dengan kualitas gerabang lembek atau produksi telurnya itu berhenti. Nah, perubahan lainnya itu bisa dilihat seperti gangguan pernapasan, batuk, ngorok, bersin, tidak nafsu makan, depresi, dan kematian yang rendah tapi lama-lama menjadi banyak atau meningkat. Bentuk akut itu ditandai dengan proses penyakit berlangsung secara cepat disertai dengan kematian tinggi atau tiba-tiba mati secara bersamaan kayak gitu. Produksi telurnya pun juga terhenti, menurun drastis, dan gangguan pernapasan seperti batuk, bersin, ngorok, pendarahan jaringan bawah kulit diikuti dengan kebiruan pada kulit terutama kaki, kepala, dan pial atau jengger ya. Kan untuk penularan penyakit flu burung ini biasanya dikeluarkan dari hidung, mulut, konjungtiva atau kloaka unggas atau kotoran ya terinfeksi virus flu burung ini. Hal ini dikarenakan virus flu burung ini berkembang biak dalam saluran pernafasan ayam, pencernaan, ginjal atau sistem reproduksi pada unggas. Nah, virus yang ditularkan melalui kontak langsung dari unggas yang terinfeksi dan unggas yang peka melalui saluran pernapasan, konjungtiva, dan kotoran. Penularan juga dapat terjadi secara tidak langsung melalui debu atau sirkulasi udara dalam kandang yang mengandung virus, juga dari makanan, air minum, peralatan kandang, dan lain-lain seperti itu. Induk ayam yang terinfeksi virus flu burung ini juga dapat menimbulkan ini yang menghasilkan telur yang terkontaminasi dengan virus ya, tetapi telur yang tercemar virus ini tidak akan menetas. Pengendalian virus atau penyakit flu burung ini bisa dilakukan vaksinasi secara tepat. Nah, terlaksananya vaksinasi yang sesuai dan kondisi ayam saat divaksin juga merupakan tindakan yang wajib dilakukan. Vaksinasi virus flu burung ini pada ayam pedaging diberikan pada umur 4 hari dengan vaksin kombinasi ND inaktif seperti Medivac NDI. Ayam umur 10 hari dengan vaksin tunggal seperti Medivac I sesuai dengan FAO, atau pada ayam petelur vaksinasi A ini biasanya dilakukan 3 kali sebelum memasuki periode bertelur. Virus ini juga mudah dimatikan oleh semua jenis desinfektan. Pilih dan gunakan desinfektan yang daya kerjanya kurang dipengaruhi bahan organik seperti formades atau sporades untuk menyemprotkan
kendaraan atau bagian luar kandang. Semprotkan juga antisep atau neo antisep secara rutin seminggu sekali saat kandang berisi ayam. Nah, jadi kalau misalnya pakai antisep atau neo antisep ini juga misalnya kena ayam itu nggak masalah ya, kecuali kalau untuk formades atau sporades seperti itu sangat bahaya untuk ayam. Untuk ayam yang sudah terlanjur terinfeksi virus flu burung ini sangat disayangkan sekali ya, karena ayam yang terlanjur kena virus flu burung ini sudah tidak bisa diobati. Nah, ada cara lain untuk mengurangi atau mengantisipasi menularnya penyakit flu burung ini dengan cara mengisolasi ayam yang sakit. Kemudian jika ada ayam yang mati, itu segera kubur jauh dari kandang. Kemudian di atas setelah penguburan itu ditaburi kapur aktif. Nah, berikan juga antibiotik seperti Ampicol, Neomeditril atau terapi untuk mengobati infeksi sekunder oleh bakteri. Berikan vitamin seperti Vitastres atau Fortevit itu bisa meningkatkan stamina ayam. Saat terjadi kasus, untuk mengurangi populasi bibit penyakit, lakukan penyemprotan desinfektan setiap hari menggunakan antisep, neoantisep atau medisep. Nah, kandang yang terbuat dari besi disarankan menggunakan medisep atau Zaldes ya. Nah, setelah ayam itu afkir atau setelah panen, nah itu wajib melakukan pembersihan kotoran, pencucian kandang, itu harus pakai sabun ya. Bilas dengan air bersih itu sampai benar-benar bersih, kemudian ditaburi dengan kapur, kemudian semprot juga dengan formades atau sporat untuk mengurangi kematian, terutama pada ayam petelur nih atau ayam pembibit yang kondisinya masih sehat tapi sudah terkena virus flu burung. Ini bisa menggunakan vaksin Medivac I subtipe H5N1 ya, seperti itu. Jadi itu dia pembahasan tentang flu burung. Jika informasi ini atau video ini bermanfaat, silakan teman-teman like video ini, komen, dan jangan lupa di subscribe ya, share sebanyak-banyaknya video ini. Terima kasih sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.